BK Motovlog'dan yavaş gidelim biraz daha. Sinyaller falan var. Yanlamadan durulmuyor tabii bu canavarla. Bisikletçiler de pedallıyorlar. Gazlamak olmaz tabii. Onlara o terim uymaz. Çok deli alet ya. BK Motovlog'dan herkese merhaba dostlar. Bugün canavarla birlikte ilk videomuz, yani doğrusu biliyorsunuz ikinci videomuz esasında, ama ilk videoda yaşanan talihsizlikleri gaz kolu olmadan yaptığımız 300 kilometreyi falan biliyorsunuz. O yüzden onu sürüşten saymıyorum. Bu videoda ilk defa eğleniyor olacağız bu canavarla. İlk defa tadını çıkarıyor olacağız. Böyle doğasının gereği hareketleri uyguluyor olacağız. Bu arada ilk önce R6 gitti, gölge gitti saranlar var. Reis yatıyor şu an. Gölge tabii ki hala bizimle, yani ondan yana sorun yok. Bu videoda MT7 ilk sürüş videosu diyeceğim, olmaz yani. İlk sürüşte böyle teker yapan adam olur mu? Ama dostlar, gazı yaptırdıktan sonra da ilk sürüşümde yine böyleydim. Yani bu canavar böyle. Kaldıracağım baba, gideceksin. Rüzgar sağa sola savurmazsa dümdüz yapıştıracaksın. Çok eğlenceli dostlar. Gerçekten çok eğleniyorum yani. Özellikle gölgeden sonra, R6'dan sonra böyle ön tarafı boş. Kaldırdın mı iyice arkana yaslanabileceğin. Vites atacaksın. Tekerdeyken gaz açınca korkmayacaksın. Bakın böyle tabi daha fazla senteye aldığımız için ilgi odağı da oluyorsunuz. Ve eğlenceli bir motor. Tam şehir içi motoru. Hararet yapmıyor, bir şey yapmıyor. Tabii ki gölge gibi buraları inleterek gitmiyoruz. Biraz daha fıtı fıtı modundayız. Egzoz olmadığı için. Ama bundan memnunum ben. Çünkü bu 2 silindir bir motosiklet ve ben 2 silindire yakıştırmıyorum egzozu. Zamanında R25'te vardı ve beğeniyordum biliyorsunuz. 4 silindir bir racing'in egzoz sesini duyduktan sonra doğrusu tatmin edici gelmiyor. Biraz baş ağrıtıcı geliyor. O yüzden hiç gerek duymuyorum, ama şöyle bir güzelliği var. Göstermek istiyorum. Şöyle bir dörtlü yakalım. Aynaları da çıkardım. Çok eskimişlerdi. Görüntüsü hoşuma gitmedi. Onun yerine gidon aynası yerleştiriyor olacağız buraya. Her ne kadar görüş açısını azaltsa da hiç yoktan iyidir dostlar. Güzelliğinden bahsedeceğim demiştim. Bunu göstermek için indim şimdi. Arkadaşlar görüyorsunuz, stok bir egzozu var. Headers'lar falan da stok, orijinal, polisajlanmış, temizlenmiş. Biz bu sesi bir günlük isterseniz video çekiyorken canavar gibi bağırtabiliriz. Nasıl olacak? Egzozun altında dostlar bir tıpa var. Bir vida var, yani delik, ve onu biz bir gün çıkardık. Canavar gibi ses veriyor. Alet kükrüyor, yani bir performans egzozundan daha yüksek ses çıkıyor. Ortalığı inletiriz. İstiyorsanız bir gün onu çıkarıp gazlayabiliriz. Performansı da artıyor bu arada. Daha güzel tekere geliyor falan. Ama şehir içinde kullanırken sıkıntı yaşamak istemediğim için hemen o tapayı geri taktım. Tam anlamıyla felaket yani. Durmuşken kask eldiveni falan da çıkardım. Kaydı kontrol etmek için. Çünkü dostlar, bu kaydı bir kere daha aldım. Üzülerek söylüyorum. Çok güzel bir kayıttı. Neyse, yine güzel bir video olur. Aynısını çekmeyeceğim. Aynı konuştuğum şeyleri konuşmayacağım. Biz yolumuza bakalım, yine güzel bir video olacağına eminim. Kaydı aldım, eve bir döndüm, mikrofon takılı değilmiş, yani bir şeyler olmuş, mikrofon sesi vermemiş. Boş boş 20 dakika boyunca şöyle tekerde gidiyorum falan, bahsediyorum. İnanılmaz sinirlendim. Bu dönem bir de hastayım. Hasta olmama rağmen çıktım video gecikmesin diye, ama gecikti haliyle kayıt almadığı için. Şimdi ikinci bir kez çekiyorum. MT7 ne durumda? Herkes merak ediyordu. Şimdi bahsetmeye başlayacağım dostlar. Zaten ufak ufak giriş yaptık. Ne olmuş orada öyle? Orada mı kaza yaptınız gerçekten? Çok düşük bir hızda olmanız gerek. Bir tane daha mı var? Anlayabilmiş değilim. Sen ne yapıyorsun ya? Bakalım ne yapacak? Hiçbir şey demeyeceğim. Silve geçtin.
zaten. 5'ten açılışı yapsaydık daha fazla giderdi. Tabi o esnada şeyle sinirle kontrol edemedim. Bunun da vites göstergesi bozuk dostlar. MT-07'nin kronik sorunlarından biriymiş. Bazen geliyor gidiyor, bu eski kasalarda oluyor gerçekten. Onun için de çipi çıkarıp değiştirmek gerek. Şimdi kusurun birinden bahsetmişken devam edelim. Videoyu izlemeyenler varsa izleyebilir. Bize o satıcıdan sonra bu motorun sürprizleri neler olduğu çok merak eden oluyordur. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten döndüğüm gibi ilk işim gaz kolunu değiştirmek oldu. Onu değiştirdik. Bize yağ filtresinin ve motor yağının yeni değiştiğini söylemişti. Bakıma gerek olmadığını söylemişti. Tabii ki ben güvenmedim. Yine de gidip bakıma soktum. Zaten yağ filtresi de yan sanayiydi. Gidip orijinal bir Yamaha yağ filtresiyle değiştirdim ve yağı da hallettik. Gerekliydi yani, bayağı zamanı gelmişti yani, geçmiş olmasa bile yeni değiştirilmiş bir yağ değildi. Yalandı o da. Hava filtresini değiştirdik. Onun dışında motor için isteyeceğimiz parçalar var. Biraz işte dediğim gibi bu motorun gelişimine, değişimine tanıklık ediyor olacağız. Güzel bir motosiklet. Duruş olarak yakışıklı bir MT-07. Ben normalde MT-07'lerin duruşunu çok beğenmiyorum doğrusu. Ön kafadaki o tek far falan. Bu motorun kozmetik olarak kaldır diyorlar. Birazcık yavaşlamanız lazım ama. Neyse biz sohbetimize devam edelim. Diyeceğim, şovmenliği de bırakamıyorum bir yandan. Teker çok güzel bu makinede arkadaşlar. Çok eğlenceli. Yani böyle bisiklet kullandığım zamanları hatırlıyorum. Tabii ki çok tehlikeli. Yani böyle basit bahsettiğime bakmayın. Bu videoyu da izledikten sonra R25'ten MT-7'ye geçmeyin. Hele geçiyorsanız da kesinlikle böyle hareketlerden kaçının yani. Deli bir kuvveti var. Çok kuvvetli. Gerçekten yani birinci vites zapt edilemez bir güç. İkinci vites de zira öyle. Yani bir artçıyla falan tek teker makinesi. Düşük devirlerde deliriyor makine. Bu gaz kolunu çok minik oynatmanız lazım. Yani bakın şimdi mesela 2'de kaldırıyor olacağım. Gaz kolunu ne kadar oynattığıma bakın. Tabii ki debriyaj değil, tamamen gaz tepkisiyle. Bu kalkışta oynattık bakın. Çok yani demek istediğim, kaldırdıktan sonra minik milimetrik bir oynama yaptım ve ucu santimetrelerce kalktı. Şimdi bir daha bakın. Minik kaldırıyorum, nasıl kalkıyor? Yani çok kuvvetli, çok deli bir torku var ve böyle hareketlere alışkın değilseniz ciddi tehlikeli bir motosiklet. Herkesin öyle oynayıp dans edebileceği ve özellikle de en önemlisi dostlar, trafikte olası bir durumda gaz verip kaçmanız gereken bir durumda çok rahat, kontrolsüz bir şekilde kaçabilir. O durumlarda reaksiyon gösterebilmeniz lazım. Zaten trafikte kalmanın siz bana seçilip mi veriyorsunuz? Ya trafikte kalmanın en önemli kuralı bunlara şey gösterebilmek. Reaksiyon gösterebilmek. Oo dayı çok komik aynen. Ve dostlar şunu fark ettim, yani gölgeyle sürekli yapıştırıp uzadığım için böyle insanlarla münakaşa etmek zorunda kalmıyorum. Çünkü zaten yanlarında ya da onlarla aynı hızda seyir halinde olmuyorum. Genelde yapıştırıp gidiyorum. Onlar bizim arka kuyruğu görüyor. Hardcore Rider yazısını. MT-7 ile biraz daha düşük hızlardayım. Ortalama 100 km hızlarda. İnanın daha tehlikeli durumlar yaşadım. Gölgeyle gazı açtığımı uzuyorum. MT-7 ile biraz daha olduğumuz yerde kalıyoruz. İnsanlar da daha çok görüyor haliyle. O ana daha çok tanık oluyorlar. Daha hoşlarına gidiyor. Ama gölgeyle kaldırdığımızda o bir debriyaj sesi var ya, o gökleri inletiyor. Ya onun yeri çok ayrı. Fakat bunda da dostlar o tıpayı bir sökelim bir gün isterseniz. O da kıyamet koparıyor ya. Bu sesin de hastaları çok. Benim beğenmediğime bakmayın. Şurada da bir soluklanmadan önce hazır boş alan yakalamışken arkadan gelen biri yok falan, rahatım böyle kaldırdık. At vitesi de orada baba. 5'e de atarız da yol yok. Canavar gidiyor ya, güzel gidiyor. Neyse dinlenmeye gerek yok, devam edelim. Çıktım yanlışlıkla. Ha bir de tank slipper dostlar yiyor. Güzel yiyor yani. Özellikle tek tekerden indirdikten sonra, ya başlıkta tek teker oldu ama bu motor tek teker motoru. Öyle bir durumu var yani, espriye şakaya gelmiyor. Direkt tek tekerde motor. Yamaha buna da böyle bir ruh yüklemiş. Porsche geliyor. Kalkmadı be. Hız yüksek kaldı. R6 ile mesela 80-90 km hızlarda tekere kaldırıyordum. Bunda ise 50-60'larda daha güzel oluyor. Her motorun ruhu farklı nihayetinde. Hepsine alışmanız gerekiyor. Bununla ben bir hafta falan sürüş yaptım.
Bir hafta sonra böyleyiz. İçli dışlıyız birazcık. Bir hafta demişken yani bu motoru alalı biliyorsunuz 2-3 hafta falan oldu. Gölgeyle bayağıdır görüşemiyoruz. İlk defa bu kadar uzun zaman görüşmedik. Geçen Ulvi de güzeldi. İşte bunları gölgeyle yakalamak lazım. Böyle içimden bir şey kopuyor. Gölgeyle ilk defa böyle uzun ayrı kaldık. İlk çıkışımızda düşünemiyorum ya. Büyük şey doluyum böyle. O sesini özledim. Sizler de özlemişsinizdir eminim ve kanalı kurduğumdan beri en başından beri dediğim sesle alakalı bir sorun vardı. Gölgenin gerçek sesini duyamıyorsunuz. Yani %20'sini falan duyuyorsunuz videolarda. O debriyaj tokatlamalar, gazlar, kükremeler falan. Yalan arkadaşlar. Bir şey deneme sürecindeyim. Artık sesin tamamını duyuyor olacaksınız. Her zaman dediğim gibi iyileştirmeler yapıyoruz. Yerimizde durmuyoruz. Bunları yapıyorken büyümeye devam ediyoruz. Çünkü desteğinizi eksik etmiyorsunuz. Hazır yeri de gelmişken hala abone değilsek dostlar, abone ol butonunu yumruklayıp beğeni butonunda bir tokatlamayı unutmayın. Biz de debriyajı tokatlayalım. Devam edelim. MT7 ile R6 VS'si isteyenler var. Yani bu 700 cc biliyorsunuz. Gölge ise 600 cc. Hangisi alır diyenler var. Gölge bunu dostlar ağır tokatlar. Her şeyden önce o 600'lük bir yarış motoru. Kullanım açısından hangisini öneririm? Doğrusu bunu öneririm. Hiçbir yorgunluk, hiçbir bel ağrısı, hiçbir böyle kapanma falan yok. Tamamen diksiniz. Seleniz rahat. Süspansiyonlarınız yarış motorundaki gibi değil haliyle. Şehir içindeki tıkırtılar çok bel yormuyor. Onun dışında kıvrak. Tekere geliyor. Yani güzel motor. Bu motordan başlangıç motoru olmaz. Sakın ha. Sakın yani. Şakaya gelecek bir motosiklet değil. Gölge bile olur. Bu olmaz. Çünkü ilk başladığınız zamanlarda haliyle 200'le başlamıyorsunuz motor kullanmaya. Düşük hızlarda önce bir dengeye alışmaya, fren mesafesini öğrenmeye, ondan sonra vites atmaya falan çalışıyorsunuz ama bu motorun düşük hızları ruh hastası. Ya deli. Deli gerçekten. Onlar da telefon çıkardı. Yavaşlayalım. Hiç gerek yok öyle şeylere. O tıpayı çıkarmalıyız bence bir gün. Çok eğlenceli olacaktır. Şu an çünkü sesi bıdır bıdır geliyor. Bakın kesici vereyim bakın. Şey var ya, bu game'i hasta olduğum için çok uzatmayacağım. Şimdi şöyle canavar gibi bir tek teker ama rüzgar sağa çekiyor be. Rüzgarsız ve tıpasız bir günde tekrardan bu canavarla görüşmek üzere. Videoyu beğendiysek beğenmeyi, abone olarak da desteklemeyi unutmayın dostlar. Bir sonraki manyak videoda, muhtemelen gölgeyle olan videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Bugünlük bariyerleri çekmeden bugünlük bu kadar. TYK kaçar.